Ҫыравҫӑ, ӳнерҫӗ, юрӑҫ. Леонид Лялькин Ҫилкас вулакансене хӑйӗн черетлӗ кӗнекипе паллаштарчӗ. Авторӑн ансат чӗлхеллӗ те тарӑн шухӑшлӑ сӑввисемпе калавӗсем ҫамрӑксене те, аслисене те илӗртеҫҫӗ. Асамлӑ тӗнчене е тӑван тӑрӑхсене ӑсатаҫҫӗ. «Савнӑ ен, тӑван ҫӗршывӑм» кӗнекере Леонид Лялькин хӑй ҫуралса ӳснӗ Тӑрӑн ялӗ тата Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ытти вырӑнсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑн пекех кӗнекере ҫыравҫӑн тӗрлӗ вӑхӑтри сӑн ӳкерчӗкӗсене курма пулать. Мӗн ачаран вулама тата ӳкерме юратнӑскер шкул пӗтерсен Патӑрьелӗнчи Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика училищине вӗренме кӗрет. Вӗренӳ хыҫҫӑн вулавӑшра ӗҫлет. Хӑй ҫырнӑ статьяпа заметкӑсене вырӑнти хаҫатра пичетлет. 1959 ҫултан тӑван шкулӗнче вӗрентекен пулса тӑрӑшать. Вырӑс чӗлхине, музыка урокӗсене ертсе пырать. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех шкулта вӑй хурать. Халӗ те вӑл ал усса ларма пӗлмест. Тӑван шкулӗнчи хора ертсе пырать, обществӑллӑ ӗҫсенче хастар хутшӑнать. Музыкӑна хӑй тӗллӗн вӗренсе кӗвӗсем кӗвӗленӗ, сӑвӑсем ҫырнӑ, ӳкернӗ, ӳкерчӗксем тунӑ. Тӗрлӗ мероприятисене, ялти тӗрлӗ мероприятие питӗ нумай хутшӑннӑ. Унӑн сӑввисемпе юрӑсем, темиҫе тӗрлӗ автор юрӑсем ҫырнӑ. Хӑйӗн хӑй те, сӑмахран, Геннадий Айхи сӑввипе юрӑ ҫырнӑ, Муса Джалил, Муса Джалил сӑввипе юрӑ ҫырнӑ. Пултаруллӑ ҫын вӑл, пур енчен те пултаруллӑ.